Bismillahirrahmanirrahim. Basyara fakram la sama radhiyallahu ta'ala wa rasulillah jami'an ashabi akram wa dikar wa matal mu'min wa tabi'in min ihsan ila yaumil wa alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin karamtina ilaika namutu alaika tuba'atu insyaallah ta'ala min amin. Al-Fatihah rusina habibina wa syafi rasul Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam sunnah wa aitika pati abai wa ikhwan al mursalin wa likulli minhum sahabat ajmain. Jumlah ruwahai sahadat Abu Bakar Siddiq Umar Utsman wa Ali wa kabatul Basyirul Jannah. Jumlah ruwahna hababati Fatimah Zahra sunah hababati Khadijatul Kubra sahabati Aisyah Ridha wa sani Imam Hasan Maulana wal Husain wa Sayyidina Hamzah Abbas Nabil Abbas. Jumlah ruwahati kahabati ahli Badar wa ahli Uhud wa ahli Hudaybiyah wa jami' baiti Rasulillah wa ashabat Rasulillah wa ahbabi Rasulillah. Jumlah ruwahai Sayyidina Ali Zainal Abidin wa Sayyidina Muhammad Bakir wa Sayyidina Jabir Sadiq wa Sayyidina Ali Uraidi wa Sayyidina Imam Musa Al-Kazim Sayyidina Imam Ali Ridho Sayyidina Muhammad An-Nakib Sayyidina Isa An-Nakib Sayyidina Muhajir Muhammad bin Isa wa Sayyidina Ubaidillah Ahmad bin Isa Sayyidina Alwi bin Ubaidillah wa Sayyidina Muhammad Alwi wa Sayyidina Alwi bin Muhammad Sayyidina Ali wa Sayyidina Musa bin Marbat wa Sayyidina Ali bin Muhammad Sayyidina Sa'adun Bagi Muqaddam Muhammad Ali Balai wa Rasul Ibrahim wa jami sadatina Abi Ali Sallallahu Sayyidina Habib Ali Buyur berbagi wa ikhwatihi wa Sayyidina Habib Ali bin Abi berbagi wa Sayyidina Habib Muhammad Maula Dawil Muqaddam Sani Habib Durrahman Segaf wa Sayyidina Habib Umar Al-Muhtar wa Sayyidina Habib Abu Bakar bin Abdurrahman Segaf wa Sayyidina Habib Abdullah bin Abdurrahman Segaf wa ikhwatihi jami' wa Rasul Ibrahim Sallallahu Sayyidina Habib Ali bin Abu Bakar Sakran wa Sayyidina Habib Ahmad bin Abu Bakar Sakran wa Sayyidina Habib Abdullah bin Abu Bakar Sakran wa ikhwatihi jami' wa Rasul Ibrahim Sallallahu Sayyidina Habib Abu Bakar Adani wa Habib Abdurrahman wa Habib Abdullah wa Habib Abdullah bin Abdurrahman wa Habib Salim wa Sayyidina Habib Ahmad bin Ali Bahjadar Sallallahu Sayyidina Habib Ahmad Syahabuddin wa Habib Kutubul Ubud Syekh Bakar bin Salim wa Habib Akhi Akil wa ikhwati jami' wa Rasul Ibrahim wa Sayyidina Habib Husain Syekh Bakar bin Salim Sallallahu Sayyidina Habib Ahmad bin Abdurrahman Maulana Aras Sallallahu Sayyidina Habib Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi Maulana Syekh Sallallahu Sayyidina Habib bin Hasan wa Sayyidina Syekh Umar Baramah wa Habib Ahmad bin Husain wa Habib Salim Ahmad bin Husain Sallallahu Sayyidina Kutubil Anfas Habib Umar Abdurrahman Al-Atas wa Syekh Ali bin Abdul Baras wa Rasulihim wa Qura'ihim wa Sayyidina Kutubil Irsyad Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad wa Rasulih wa Qura'ihim wa Sayyidina Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi Sallallahu Sayyidina Habib Imam Kutubil Samad Syekh Abdul Qadir Jilani wa Syekh Ahmad Balawi Syekh Ahmad Rifai wa Sayyidina Syekh Ibni Salam Al-Masri wa Syekh Abdul Hasan Salih Ahmad bin Idris wa Syekh Ahmad bin Dabak wa Sayyidina Imam bin Ayyub Taibah Summa Al-Arwahi wa Syekh Muhammad Saman wa Samad Tijani Summa Al-Arwahi Sayyidina Imam Syafi'i wa Imam Maliki wa Abu Hanifah Hambali wa Imam Ghazali wa Suyuti wa Bagi wa Hajar wa Gafir Syafi'iyah Summa Al-Arwahi Sayyidina Habib Ali Hasan Al-Atas wa Habib Hasan bin Salih Al-Bahar wa Habib Salih bin Abdullah Al-Hamid wa Habib Salih bin Abdullah Al-Atas wa Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Atas wa Imam Ahmad Zainal Dahlan wa Habib Muhammad bin Ali Al-Muqdar Summa Al-Arwahi Sayyidina Habib Muhammad Tahir Haddad wa Uladina wa Rasulih wa Ibrahim Summa Al-Arwahi Sayyidina Habib Qutabil Husain Bakar Idrus wa Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi wa Habib Abdullah Muhsin Al-Atas wa Habib Ahmad Hasan Al-Atas wa Habib Abdullah Talib Al-Atas wa Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf wa Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid wa Habib Ahmad bin Ali Al-Haddad wa Habib Abdul Qadir Ahmad Balfaqih wa Habib Abdullah bin Abdul Qadir Ahmad Balfaqih wa Habib Ahmad Hasan Al-Habsyi wa Habib Ahmad Hamid Al-Kab wa Habib Alwi Sumla Ruwahi Habib Alwi bin Abbas Maliki wa Habib Ahmad Bahsin wa Habib Hasan Muhammad Bad'ab wa Habib Muhammad Hamid Syekh Bakar wa ikhwatihi wa Musuli wa Qura'ihim wa Sumla Ruwahi Jami' Awliya wa Syuhada wa Sulaha wa Rata wa Amjad wa Taibadillah Solihin Sumla Ruwahi Abaina wa Ummahatina Ajidatina Amamina Amatina Khala Ilayna wa Khalatina Jami'il Mu'minin wal Mu'minat wal Muslimin wal Muslimat min masyarikil ardi ila magharibiha anallah yaghfiru lahum yarhamhum bidkhulil jannah wa anallah yudkhilu quburahum raihan wa syahada ridwan wa bisyarata amana bi rabbina ma sayyidi adina wa anallah yaghfiru dzunubana yasa'uyubana yakashifu qulubana yunawwir qulubana yarhamuna yatubuna
يتوب علينا ويختم لنا ولكم بالحسنى بالخيرة العافية وأن الله يعافينا من جميع البلاء وباء فتن ظاهر منها بطن يشفينا من جميع الأمراض وأسقاط آفات الهدي البادية وأن الله يرزقنا التقوى مع الاستقامة وأن الله يرزقنا الغدو والروح وصلاة الجسد وروح توبة نصوحا وأن الله يبارك في أولادنا وأحبابنا معنا يرزقنا تيسيرا وصلاح الفلاح البلوغ المنى وأن الله يبارك مقاصدنا ومن أوصانا واستوصانا بدعاء وأن الله يحفظنا يتولنا يبارك مقاصدنا بتيسير وسهالة وجمالة ورعاية عناية بجير خير برية وأن الله يجل بيت الحرام وجدة خير الأنام عليه أفضل السلام أجل سلام بهذا الآن وفي كل آن يا جمال الحبيب المقدر محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة يا قادة ومن دائما مستمرا ومستمرا ختما بخير البرية وعلى كل نية صالح أسلافنا صالح وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الارض ومن عليها وانت خير الوارثين اللهم اوصل وبارك ولك السماء كرامه من القران العظيم وما حلانا من قول لا اله الا الله وما سبحنا من قول سبحان الله وبحمده وما صلينا الى حضره سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المكان المبارك هديه واصله ورحمه نازله وبركة شاملة نقدمها ونهديها ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم سمع أرواح أبي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين
سم الأرواح على كل والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سم الأرواح عربات الأعنة المجتهدين والمقلدين في الدين والعلماء الآمنين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة الصوفية المحققين. سم إلى روح من قرأنا بأجلها خصوصا لرقية محمد زين بن عبد الغني. اللهم اجعل فداء له من النار وفداء له من النار وعتقا له من النار ونجاة له من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مسواهم ومأواهم. اللهم افسح في قبورهم واجعل قبرهم روضات من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا قاصي العظام لحما بعد الموت اعتق رقابنا من النار. اعتق رقابنا من النار. اعتق رقابنا من النار خصوصا محمد وأبين وأزواجنا وذريتنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil wara sajiyya wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Yang kita muliakan, kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan taufik hidayahnya jualah kita malam ini dapat berkumpul bersama-sama di tempat ini untuk memperingati haul yang ke-17 Tuan Guru Sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani rahimahullah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan mendatangkan berkah rahmat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriyat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi dalam kitab beliau Syu'abul Iman dari sahabat yang bernama Al-Waqidi, beliau berkata, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada bi Uhud fi kulli hawl wa idza balagha rafa'a sawtah fa yaqul Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Thumma Abu Bakrin kulla hawlin yaf'alu mithla dhalik. Thumma Umar,
thumma Utsman ila akhir hadis. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziarah ke para syuhada di Uhud fi kulli haulin, pada tiap-tiap tahun. Uhud itu adalah nama gunung yang terbesar di Madinah, kurang lebih 6 km dari Masjid Nabawi, dari rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Gunung yang terbesar di Madinah, yang panjangnya lebih dari 7 km. Di situ pernah terjadi peperangan antara kaum muslimin dan kaum musyrikin, yang mana peperangan itu dimenangkan oleh kaum musyrikin, dan gugurlah para syahid daripada sahabat-sahabat Nabi SAW sebanyak 70 orang sahabat. Di antara sahabat yang gugur dalam perang Uhud itu adalah paman Nabi SAW yang sangat beliau cintai, yaitu Hamzah bin Abdul Muttalib. Di situ ada pula dikuburkan ipar Nabi SAW, Abdullah bin Jahsh, dan ada pula tokoh sahabat lain, Mus'ab bin Umair, dan sahabat-sahabat lain. Rasulullah SAW setiap tahun ziarah ke Uhud untuk mengilangi sahabat-sahabat sidin yang gugur di situ. Begitu sampai ke Uhud, Nabi menyaringkan suaranya dan berkata, "Salamun alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad dar." Sejahtera kalian dengan sebab kalian sabar, maka sebaik-baik tempat kembali yang kalian tempati. Kemudian Abu Bakar Siddiq setelah wafatnya Rasulullah SAW melanjutkan itu tiap tahun ziarah ke Uhud. Demikian pula Khalifah Umar bin Khattab, demikian pula Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ajma'in. Nah, disinilah dasar dari para ulama mengadakan haul, karena Nabi setiap tahun ziarah ke Uhud, dan bentuk haulnya itu adalah ziarah kubur. Karena ini hadis tidak kuat, tidak sahih, hadis itu dhaif, maka ulama terbagi dua. Satu, yang masih memakai hadis dhaif ini karena menganggap ini bukan urusan halal haram, bukan urusan i'tikad, mereka pakai hadis dhaif ini. Lalu mereka mengadakan haul dengan cara berziarah setiap tahun sekali. Sebagian ulama lagi ada yang mengatakan itu hadis dhaif dan tidak bisa dipakai. Nah, mereka ulama-ulama ini tidak mau melaksanakan haul dengan cara ziarah seperti Nabi SAW karena alasan hadis ini dhaif. Dan kedua-dua kelompok ulama ini sama min ahli sunnah wal jamaah, termasuk ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi haul itu bentuknya ziarah. Sampai dikubur mendoakan kepada yang dikubur, salamun alaikum, sejahtera kalian, semoga kalian dapat kesejahteraan. Mendoakan. Dan tradisi demikian sampai sekarang masih berlanjut, seperti yang terjadi di Hadramaut dengan ada ziarah Hud setiap tahun sekali. Di negeri Hadramaut itu kalau akhir Sya'ban itu ada ziarah Nabiullah Hud. Itu seluruh dunia berkumpul dengan manusia di sana
melakukan ziarah itu. Dan di Indonesia dilakukan juga demikian. Seperti di Palembang itu ada ziarah kubra, juga di akhir bulan Sya'ban dilakukan juga demikian, yaitu dengan ziarah ke makam para habaib, para ulama di Palembang itu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nah, kemudian dari asalnya haul itu berupa ziarah kubur, sekarang bergeser dengan panjangnya waktu, ditambah lagi dengan acara-acara tahlilan. Nah, ini ada acara tambahan tahlilan. Dulu orang haul itu cuma ziarah kubur. Nah, akhirnya sekarang bergeser, ada lagi acara ditambah dengan tahlilan. Macam dari tahlilan, membaca ini, membaca itu, minta kepada Allah, pahalanya disampaikan kepada siapa yang kita maksud itu. Tahlilan ditambah. Nah, acara tahlilan ini pun dipermasalahkan oleh para ulama. Satu kelompok ulama mengatakan bahwa pahala tahlilan itu bisa sampai kepada yang arwah yang dimaksud. Dengan dalil, macam-macam dalilnya. Ada satu kelompok ulama lagi bahwa pahala tahlilan itu katakan sampai kepada arwah yang dimaksud, dengan dalilnya pun macam-macam dalil. Jadi perkara haul, perkara tahlilan ini perkara yang dikhilafkan oleh para ulama dan kadang perlu itu dipermasalahkan. Yang hendak mahaul silahkan mahaul, yang hendak tahlilan silahkan tahlilan, dalil-dalilnya ada. Yang kadang mau haul, yang kadang mau tahlil, silahkan, dalil mereka pun juga ada. Kadang perlu saling ikut membikut, kadang perlu saling sesat menyesatkan, kadang perlu saling salah menyalahkan, karena ini sudah terjadi dari zaman para ulama-ulama kita dulu. Dan ulama-ulama yang menentang haul, menentang tahlil, ulama-ulama yang ketujuh bahaul, ketujuh tahlil, semua itulah ulama-ulama saleh, ulama-ulama yang baik, ulama-ulama yang semata-mata ilmunya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian kita pada malam hari ini berkumpul di sini bersama-sama dengan niat tujuan yang sama, yaitu untuk memperingati haul Tuan Guru sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani rahimahullah. Kita mengadakan acara ini adalah karena kecintaan kita kepada para ulama, wabil khusus kepada Tuan Guru sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Kita peringati wafat beliau itu dengan cara tahlilan, dengan cara mendoakan beliau. Semoga beliau selalu dapat ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga beliau selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Selalu beliau itu ditinggikan derajatnya di dalam surga. Dan Allah kembalikan berkah-berkah ilmu-ilmu yang diberikan kepada beliau itu kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Artinya kembalikan berkah kepada kita itu sidin dulu ketujuh beramal, sidin dulu ketujuh nuntut ilmu, sidin dulu ketujuh berbuat baik, itu berkah. Mudah-mudahan itu bisa kembali juga kepada kita pada saat itu, maksudnya kembali berkah kepada kita itu. Kemudian juga kita memperingati wafatnya beliau ini adalah sedikit untuk belajar bagaimana perjalanan hidup beliau sampai akhir hayat beliau. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendoakan para aulia Allah, mendoakan para ulama,
mendoakan orang-orang saleh. Bukan berarti mereka-mereka itu butuh dengan doa kita. Kedudukan beliau-beliau itu jauh daripada kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mendoakan beliau itu semoga diampuni Allah, mendoakan beliau semoga dapat rahmat, ditinggikan derajatnya di surga. Pada hakikatnya itu adalah doa kembali kepada kita, kembali kepada kita. Karena ada hadis Nabi yang mengatakan, bila engkau mendoakan saudara engkau doa kebaikan, sebelum sampai doa itu kepada orang tersebut, maka engkau terlebih dahulu diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mintakan Allah ampunan untuk almarhum. Sebelum dapat ampunan itu kita lebih dulu diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama hanya dengan salawat Nabi, kita disuruh bersalawat. Bukan Nabi itu perlu kepada salawat kita. Kenapa kita mendoakan Nabi semoga dapat rahmat? Apakah Nabi perlu doa kita? Kita yang perlu sebenarnya. Dengan kita salawat kepada Nabi, belum sampai salawat kita kepada Nabi, kita sudah dapat salawat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jangan merasa harap, jangan merasa hebat. Kita mendoakan orang-orang baik, mendoakan orang-orang saleh. Sebenarnya kita yang didoakan. Sebenarnya kita yang dapat manfaatnya terlebih dahulu dari doa-doa itu. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, 17 tahun yang silam pada bulan Rajab, masyarakat wabil khusus Kalimantan Selatan ini berduka dengan wafatnya salah seorang tokoh besar Kalimantan Selatan yang sangat dicintai, yaitu Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Rasulullah SAW bersabda, mautul alim musibah la tujbar, wa sulmatun la tusad, wa najmun tumis, wa mautul alimin aisaru min mauti qabilah. Ujar Nabi kita, matinya orang alim itu adalah musibah yang tidak bisa ditutupi. Wafatnya orang alim itu suatu lubang yang tidak akan bisa ditutup. Dan wafatnya orang alim itu adalah bintang yang padam. Wafatnya satu orang alim itu lebih berat daripada wafatnya satu kampung manusia. Dalam sebuah hadis lain Rasulullah SAW bersabda, man lam yahzan limautil alim fahuwa munafiqun. Siapa yang tidak berduka cita, yang tidak bersedih hati dengan matinya orang alim, maka itu adalah orang yang munafik. Nah, jadi wafatnya seorang ulama, wafatnya seorang tokoh panutan kita, itu adalah musibah bagi kita. Dan namanya musibah ini sesuatu yang menyedihkan. Oleh karena itu kita berdoa kepada Allah agar beliau yang meninggalkan kita ini diampuni oleh Allah, dirahmati oleh Allah, dan kebaikan-kebaikan yang diberikan Allah kepada beliau itu tetap diberikan kepada kita-kita yang tertinggal ini. Jangan sampai kebaikan-kebaikan yang diberikan Allah kepada beliau diputus gara-gara wafatnya beliau. Nah, itulah mestinya yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, di samping kita mendoakan beliau, kita perlu juga belajar bagaimana kehidupan beliau,
agar kita dapat mengambil ilmu, mengambil pelajaran dari apa yang telah beliau kerjakan. Tentu sangat banyak perilaku-perilaku beliau yang sangat terpuji, akhlak-akhlak beliau yang mulia. Namun yang jelas beliau adalah seorang alim yang dalam dan luas ilmu pengetahuannya. Tuan guru sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, beliau adalah seorang alim yang dalam dan luas ilmunya. Alimnya beliau itu bukan didapat dengan mudah, tentu melalui perjuangan-perjuangan. Ilmu yang diberikan Allah kepada beliau itu bukan beliau dapat dengan mudah. Beliau pasti dulunya menuntut ilmu. Dikenallah tuan guru yang menjadi guru beliau, tuan guru Muhammad Seman, tuan guru Haji Anang Sya'rani, tuan guru Haji Sarwani Abdan, dan lain-lain. Itu merupakan guru-guru beliau. Dan bahwa ilmu itu tidak akan diperoleh tanpa dengan belajar. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, "Ta'allam fa innal mar'a la yuladu 'alima." Jadi Imam Syafi'i, belajarlah kamu, belajar. Seseorang tidak dilahirkan, seseorang tidak akan lahir langsung menjadi alim. Nah, tuan guru sekumpul ini sejak masa kecilnya beliau suka dengan ilmu, suka dengan pengajian, suka hadir di majelis ilmu, sehingga Allah berikan beliau ilmu yang dalam dan luas. Nah, ini suatu akhlak, suatu perilaku yang patut kita contoh, bahwa kita jangan lepas daripada ilmu, sebagaimana beliau sampai akhir hayat beliau tidak lepas daripada ilmu itu, menuntut ilmu. Dengan menuntut ilmu agama, seseorang ini menjadi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah bersabda, "Al-alim habibullah walau kana basita, wal jahil aduwullah walau kana abida." Orang alim itu, jar Nabi, kekasih Allah, sekalipun dia fasik, suka maksiat. Kenapa sebabnya? Karena orang alim yang suka maksiat itu, dia tahu dirinya maksiat, dan satu saat dia akan kembali kepada Allah. Sedangkan orang jahil itu musuh Allah, sekalipun dia ahli ibadah. Dan ibadah orang jahil tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang jahil tidak tahu bahwa dia adalah ibadahnya tidak berdasarkan ilmu. Nah, jadi sebagaimanapun orang jahil ini ahli ibadah kepada Allah, tetap disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seapa pasiknya orang alim, tetap lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi satu contoh yang bisa kita ambil daripada kehidupan beliau adalah hubbul ilm, suka dengan ilmu. Waktu beliau muda suka menuntut ilmu, waktu sidin tua suka mengajarkan ilmu. Artinya beliau tidak terlepas dari urusan ilmu. Nah, kemudian lagi di antara akhlak beliau yang dikenal bahwa beliau adalah sahiyun. Beliau itu orangnya pemurah. Beliau orangnya pemurah. Dan kepemurahan beliau itu tidak bisa diragukan lagi. Beliau tidak segan-segan memberi orang duit 5 juta sampai 50 juta pada waktu itu. Ini menunjukkan bahwa beliau adalah orang yang pemurah. Dan itu dirasakan oleh orang-orang yang pernah bertamu kepada beliau. Nah, pemurah ini satu sifat, satu akhlak yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah hadis,
Rasulullah bersabda, as-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minan nas, ba'idun minan nar. Ujar Nabi kita, orang pemurah itu dekat dengan Allah, dekat dengan surga, dekat dengan manusia, jauh dengan api neraka. Nah, Tuan Guru sekumpul ini dikenal luas. Beliau adalah sakhiyun, orang yang pemurah. Dan sifat pemurah ini hendaknya jadi itu sifat yang kita contoh, yang kita teladani dalam kehidupan beliau itu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, di antara perilaku beliau lagi yang mesti kita contoh adalah beliau itu hubbu ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau cinta kepada keluarga Nabi. Beliau cinta kepada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini banyak diakui oleh para zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau Tuan Guru sekumpul sudah cinta kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada keluarga Nabi itu bukan karena dia alim, bukan karena dia kaya, bukan karena dia ahli ibadah, tapi kita disuruh cinta kepada mereka itu karena mereka keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara ahli ibadah, perkara urusan alim, perkara urusan kaya, perkara urusan berpangkat itu urusan luar. Kita cintai mereka apapun keadaan mereka karena mereka adalah zuriat keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan almarhum Tuan Guru sekumpul ini dikenal bahwa beliau itu pecinta keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam kita Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata dalam syairnya, alun nabi dari'ati wa hum ilaihi wasilati, arju bihim mu'tagada biyadil yamin sahibati. Jadi Imam Syafi'i, keluarga Nabi itu adalah wasilahku. Keluarga Nabi itu adalah penghubungku. Aku berharap dengan mencintai keluarga Nabi itu bahwa di akhirat nanti bisa mengambil kitabku dengan tangan kananku. Nah, almarhum Tuan Guru sekumpul ini dikenal luas sebagai pecinta keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sifat itu, perilaku itu mestinya dapat kita contoh dalam kehidupan kita sehari-hari. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sangat banyak perilaku-perilaku baik yang patut kita contoh dari beliau. Namun dengan 3 hal itu, insya Allah kalau kita bisa mencontoh, kita akan jadi orang yang dimuliakan Allah baik dunia maupun akhirat. Demikian yang dapat disampaikan dalam kesempatan ini. Wallahul hadi ila shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir li dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana taqabbal du'a, Rabbana ighfir li wa liwalidayya. Allahumma arhamna yassirna
من أصحاب القبور اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين بفضلك سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا